nangkethangjok apot Karbi atok ano kedo Karbi atum an kethurpak. Tangte pini halabangso arni karjap ra Karbi asongja atum pini konatlo kedo-et ke? Konatlo kedo-et? Pini halabangso arni asongja atum konatlo kedo-et ke? Pini Karbi atum avi bulo pune thurpakpo. Pini komane Karbi ahem ahem rulo pune thurpakpo. Pini komane Karbi alongle ingbolo pune thurpakpo. Pini komane inut ba Karbi jongsi thilo pulo tangte la-ansi mek lok phrat kachesongji. Ta pini itum phoji, sungji, elongle ta ingboji, ereng ta sonai, ivi phik ta bunai pu chichinilo Karbi atum. Ta non anta mek prang thekthe. Lasi thurnoi Karbi thurnoi. Non an atumi dik haladak Diphu along nukpak penang chorvakvakdet inut Karbi ahemtun Diphu asonson Karbi atum karjap adim ta pini Karbi aphan nukpak pen thuvakvakdet. Pini Bokulia along Karbipi atum han kejor, han kejor Karbi pen achu kevung ahan kevarpi. Pini Jengkha along tame hadak ta bang komane keche a-Bihari atum pini Karbi aphan dukan preng achehang ajoine pini Karbi nukpak pen thusaksakdet, thuvakvakdet. Tangte non anta pi apotlo Karbi atum mek prang thekthedet ke? Si athepi abangke Karbi atum non amat ke kethur kal kachesong si pini Karbi atum ke kasarlang padulo. Karbi atum kasarlang padulo, komatlo kachesong, komat asongjalo, komat asonglo pu kali, non lake Karbi si karjap. Non lake Karbi si kachesong, non lake Karbi si kethur, lake bang jok asong asong along keklem abang pu laso kachesong ahemphu non ta ave. Non ke Karbi atum anuttin a-Karbi ta nelongle, nephelang, nehem nerit pu jongsi chipupe pulo tangte haladak abangke ilitum pu kachesongji kasarlangji athai ta avelo pusi non Karbi atum abang mek prang nangpo. Pini dak hithi kulat kedo-an atum ta, pini angtan atok atok kedo-an atum ta Karbi pu atum an ke Karbi atum kachesong padulo. Karbi atum ke kaita, komane a-party, komane asong, komane adhorom pu kachipu an ma itum ke Karbi elongle, ehem tikup along mane longle nangcheraidet atum chipudun ahepi apotlo pulo tangte, neke party amonit, neke song amonit, neke dhorom amonit pu nephan pini nukpak pen nangchorvang ta ne chipudun ahe. Nelongle komane nangthijok ta chipudun ahe. Nehem komane nangtongpi vang ta itum chipu ahepi apotlo pulo tangte, neke inut party klem abangphu, neke Karbi pu anparta song si kethe, Karbi pu anparta dhorom si kethe, Karbi pu anparta party si kethe pusi, ne Karbi nelongle ingbochor tame, neke party klem abang pusi itum chejokdunde pukok. Pini Karbi atum daksi kevir atovar dambom, apotsi ilitum laso kachesong ke dak Denarong pen Diphu an ke keng mesi kedamji. Lun lun ponbompo. Kelak keleng pen sang ponbompo ta laso kachesong dak Denarong pen ha Diphu toklok keng pensi dampo. Pi apotlo, lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam. La rat kangthur abangke labangso Karbi avi ke-er kebunang, labangso longle phelang komatlo karaikomji. Pini itum Karbi atum kerem avan along chodengji ma, mane kehai alama si ingthurji ilitum. Kehai alama si ingthurji, labangso kachongvai aporsi, labangso kachesong karjap kapatirpi nangpo aporlo. Apotsi anuttin ta pini kachesong along dak anuttin nangchejokdun nangne, sami nanglitum aning aklong pen dak nangkarjapdun pen, ning aklong pen nangkarjudun pen, ning achethapon, hala helo isi kachesong atomon nangkejap abangke. Lasi rat si kangthur apotsi pini labangso along abangke aphong phong ningkan isi suri nangchobailet. Karbi atum kaita kachesong pulote inut bak thithe, inut bak avi bu nangne pune chesongsi chesongsi. Pini komane avi busenlo pune thurpakpo, chesongpo, tovar nangbarpo. Penap komane thilotlo pune tovar nangbarpo, nangthurpakpo. Penap komane longle ingbolo pune nangthurpak nangchesongpo. Tame laso longle phelang nang-ingbobe ako. Komane a-Karbi thi nangne ako. Komane eso ingtir aphan nanglangri, nanglangpiremre ako. Komane a-Karbi aphan pinremre ako. Komane avi aphik areng ahu apran damde ako. Pini komane sukur inghi ason Guwahati along admit me ako. Karbi atum thurpak pen chesonglo pulo tangte hala si kenai ke. Karbi atomon la-an pajap nai. Karbi kachinghon la-an pajap nai. Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi atomon la-an pajap nai. Komane a-Muslim, komane Bongali, komane a-Bihari, nupak nangjarji aphrang batai suri mathanai, halaso Karbi atomon jap nai itum lo. Tangte kedamtang aningkan all political party lapen hamphang asong do-an kachingvai ahut PGR, VGR along lake eviction vekpo pu KAAC CEM pen dak aphi penang an Karbi atum ke aning arong pen arong chipilo, aning arong chipilo. Sitame non pu ningkan isi pardes sitame non an sitame PGR, VGR along de eviction sedera puthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan pilo. Lasi nelitum kipu ke Tuliram Ronghang ke chobai sarpo. Tuliram Ronghang ke chobai sarpo, Amarsing Tisso ta chobai sarpo, Team Karbi Anglong ta chobai sarpo. Man me dan de pune Karbi aphan halabangso aning karong amekkri pipo la pabuna poke. Karbi hai-etlo eviction klemvekji pu kachesong halaso aning arong set erse Karbi atum ason aning karong pipo lo. Inut itum asong japo si chehok. Ake hai Tuliram Ronghang lamchak kepi eviction klemvekpo pu lamchak nangchipi. Pini chunche pilo pune halaso arni atum aphan epharlo nangchojor atum mekkri kechepabu ning karong. Eviction klempo pu Karbi hai-etlo pu ning cheparong. Ta lake pini Karbi apharlo si kachojor. Lasi lason hambang kachingvai ke alomso Karbi atum ke sok puna me ason pu Tuliram Ronghang ke hai chini pame. Lasi non ko lamthu lamdok pen baipo. Lalo pune pangsamripo bo tomon si kangsam nang samrilo ke non. Pini bangkolo kachesong atum kedolang. Pini kachesong atum si kechokche si nangputhu. Kachesong atum si kaheno si nangputhu. Pini hala kachesong karjap ra pen la-an arni kachesong me thakthak lang thakthak asongja atum pini konatlo kedo ke. Khei apinpo khei kasongja atum pini khei karjap ereng ahu ke sopor pini konatlo kedo ke lake. Ha jasemet pet ke jas lake Team Karbi Anglong atum ke eviction keklem kelo lapen klem thekthelo pu ningjedaklo. Klem thekthelo pusi ningjedaklo. Lasi ake hai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong atum aphan ko ake hai Tuliram Ronghang koso party along si kam keklem neli pu-am dei. Nelitum pu-am dei. Nelitum ke non alanglitum non 10,000 a Bihari aphan kaphere si pini eviction klem ahe kalang ri. Alang ke 10,000 a Bihari aphan si pakor teji pamumarji pusi matha. Ahem aripo komatlo pune inut Bihari pusi chematha. Ta ilitum ke la 10,000 a Bihari si pathe bodi lakh phli pho a Karbi aphong kachingrumlo pulo tangte Tuliram Ronghang kengpak chibi thai daji. Halabang chichinoi. Team Karbi Anglong atum 10,000 a ka Bihari ma kenangji mate lakh thom lakh phli a Karbi ma kenangji. Karbi atomon japo. Karbi atomon jap nangpo. Lason a Karbi atomon jap nangji. Komane a Karbi areng sose ko. Komane a Karbi pimar ahan varpi be ko. Komane ketheng kechok avi bu be ko. Karbi atum atomon lo ansi jap nangpo batai pharo batai suri chere nangkok. Team Karbi Anglong ta lam ningjeje aphrang batai suri matha nangkok an itum ta chesong arjap nangkok ke lalo. Ante la chesong tangte ra pilo tene. Nanglitum jongsi council nang nangdengde pulo nanglitum pi step lo de. Kachesong ke lake angdeng ke arong dopikji. Karbi atomon si jabi pulo ke lake Hemphu ave. Edon inut a Karbi si kethurji, komane ke kopi dong klem pone, kopi dong chisik pone, tame Karbi kethurlo pone lake chekhang odi. Neli ta Hemphu kali, a Hemphu kemala pulote, labangso longle helo Karbi Hemphu lo. Labangso longle phelang lo Karbi Hemphu lo, lasi Karbi kethur ke, kachesong, tomon ke-er tong ke-vang ne, tomon kachar ting tong ke-vang ne, hala ke apor si thanpo. Laso aphan abang ke apor palele dari aphan ke, choningri Team Karbi Anglong atum ta. Da. Pini nanglitum kachesong nangkok aputhak nanghin. Pini nelitum dak chesong nangkok alamthe abang ke kaprek kali, lake nelitum Karbi solangdo arat setame chinilo, PGR, VGR, lapen nelitum elongle phelang jok nangji pu kachesong. Lake labangso kachesong ke lake ilitum ajak dingklui pen kachesong pule puder setame lo. Kedamtang sengkan 2024 aningkan Thangthang achiklo Arboretum Craft Center hem along song hamphang manang hangpet pen Team Karbi Anglong atum nangkachobai. Je PGR VGR alongle setame eviction pu pu labangso nangpachobai abang ke lake nelitum mentuni ta kroidek the. Laso ajoine si ilitum abang ke labangso kachesong angthur abang ke paphlut phlut lo pini arni an setame ilitum piju pen setame chesong ponbomji. Karbi arat aphan, Karbi ajakong kapachechiniji aphan ilitum keklem. Ilitum kaprek song hamphang, kaprek kaprek aparty aphan kaperemji kapahaiji pu labangso kemang pen ilitum pini kachesong kali. Lason thakthak si pini nelitum labangso long march pen ta keng kedam akeng kam setame ilitum pini pen pangcheng ponlo. Lasi ladak ilitum kamatha nangji abang ke non apor abang ke Karbi akhei ajakong bop det khangjang binong lo. Non ateng pulo tangte Karbi Anglong a-Karbi atum ke kevangjilang apor abang ke kona aso mona aso kengsang aso atum aphan ke kopine alam kile chelonglok pu setame ingphun chehodai kok pen kaprek atovar si avedetji pu abang neli matha. Kedamtang non harjong alam lo Diphu along phone phone setame Karbi ariso aphan si bang mumchai atum nopak pen kechor hithu lapu phone tame.